Rudan as Fheàrr Leam le Catherine agus Lawrence Anholt. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Is toil leam a bhith a' cluich, a bhith air saor-làithean, dèideagan, caraidean, a' dùsgadh tràth, falt cuaicheanach. Is toil leinn a bhith a' leumadaich, a bhith ag èigheach, a bhith a' dol a-mach. Cha toil leam a dhol air chall. Is toil leam mucan-mara agus seilcheagan, coin agus losgainn, iomadach beathaichean. Uaireannan cha toil leinn a bhith nar caraidean, daoine a bhith gar coimhead, a bhith a' roinn ar dèideagan. Tha gràin agam air tàirneanaich agus dealanaich. Is toil leam a bhith a' cluich còmhla ri mo mhàthair agus mo bhràthair beag ùr. Seo na rudan as toil leamsa: reòiteag, aisling èibhinn, am flasg agam, uighean Choinneach Uilebheist. Is toil leam gu mòr a bhith gòrach, a bhith anns an amar-snàmh, a bhith anns an sgoil-àraich. Cha toil leam dearganan, pònairean, seilleanan, cràdh, nàraichean, briseadh rudan, gearradh, cnapan, sgudal, rodain, cuileagan, ialtagan. Is toil leinn uile craobhan Nollaig, a bhith a' coimhead telebhisean, a bhith a' falach, marcachd, geamannan, sgeulachdan toilichte agus dèanamh caraidean.